ära ole ennast hävitav idioot. No. Me kõik teame, mis on õiged vastused. No. Aga me lihtsalt ei tee neid asju. Ja siis ajame ja jutu nad, et keegi kuskil. Tere päevast, armas Fontenews kuulaja vaataja. Mul on käesolev intervjuu ühe muusiku ja teadmamehega, kes räägib minuga täna tervisest ja loodusega kooskõlas elamisest. Fontenews on uudistekanal, mis avaldab uudiseid otse allikast ja neid moonutamata. Tere, Tarmo Urb! Tervitus! Mul on rõõm sind näha siin Eestis ühes maapiirkonnas ja väidetavalt ühe vanima tamme all. Ja äsja kuulsime, et see tamm on võib-olla isegi 300 aastat vana. Ja ma valisin selle koha just sellepärast, et meie tänase intervjuuga tuua inimestesse olulise informatsiooni, kuna maailm on minu silmis totaalses kaoses ja inimesed on ära unustanud, mis tähendab loodusega kooskõlas elamine ja nad on unustanud ära enda eest hoolitsemise. Ja nagu me näeme, et ka Eestis käib suur metsade lageraie, meie loodust hävitatakse. Ja ütle, Tarmo, kas ma eksin, kui ma ütleksin nii, et kui inimene elab loodusega kooskõlas, austab loodust ja austab universumi reegleid, on kooskõlas oma hinge ja vaimuga, siis tal on olemas kogu see vägi, teadmised, informatsioon ja oskused ja põhimõtteliselt ta ei peaks täna meie koolis nende programmide järgi õppima. Kõigega on niimoodi, et inimene tegelikult ise ongi loodus, ta on ennast loodusest eraldanud millekski teiseks. Tegelikult me oleme loodus, me koosneme täpselt samast põhimaterjalist, millest kogu ülejäänud loodus. Muidu me oleksime mingisugused lihtsalt tunnukad teistelt, no, teistest sagedustest. Nii et no, olles loodus on meil hulga suurem šants liigina ellu jääda kui praegu. Praegu maailm tegeleb ikka nagu oma liigi enese tapuga praktiliselt, päris massiivselt, kõikjal kusjuures. Mingisugune mingi pisi ahnuse pärast hävitakse ise enda tulevikku, noh, mõlemast otsast põletatakse küünalt. Ja see on, ahnus on ju rumaluse tulemus, rumalus on vaimupimeduse tulemus. Vaimupimedus tuleb sellest, et tegelikult puudub usk. Räägitakse uskumisest ja usust, aga puudub usk. Kui sul oleks usk, siis sa ei kardaks oma homse pärast, vaid sa elaksid just nimelt harmoonias kartmatult, nagu lapsed. Nad ei muretse ju, täiskasvanud muretsevad ja meid on õpetatud muretsema ja treenitud muretsema, et me peame kogu aeg millegi pärast igaks juhuks tulevikku korjama endale mingeid mägesid, mingid täiesti mõtetuid esemeid, sellised äkki muidu lõpevad otsa. Miski lõpe otsa, aga see oleb vaimu pimedusest. Eestis ka hästi palju räägitakse spirituaalsusest. Aga spirituaalsus ei ole vaimsus. Täpselt sama nagu religioon ei ole vaimsus. Religioon on ideoloogia ja spirituaalsus on vaimsusega tegelemine, aga mitte vaimsuses osalemine. No. Üks asja on oma haigusega tegeleda, teine asja on oma haigus ära ravida. On kaks erinevat asja. Üks asja on olla kogu aeg haige ja rääkida sellest, kui haige sa oled ja mida kõike peaks tegema. Ja nüüd läks veidi paremaks, aga kui ma proovin teda teist asja ka, äkki too muudab midagi. Teine asja on lihtsalt terveks hakata ja ollagi terve. No. Ja meil praegu lootust terveks hakata sellise mõttemalli juures on väga vähe. Lootust on väga vähe, sest meil kultiveeritakse just nagu kunstlikult kunstliku harimatust ja sõltuvust. Sellepärast, et nii pea kui tekis äri mõte, äri mudel maailmas, vaata ringi, mis toimub, meile müüakse ajutist tervist, ajutist kultuuri, ajutist rahu poliitilist, ajutist peavarju. Kõik on ajutine, kõiges peab kogu aeg juurde pappima, muidu lõpeb ära, sest aru. Ja kõikide need asjadega on niimoodi, et kui asi läks harmoonia peale, siis see ei toodaks enam raha. Seetõttu kõik need grupeeringud ja suurkorporatsioonid on ostnud ära ju suurem osa maailma meediast. Selleks, et inimest ajusid solkida ja panna neid programmeerida inimest lihtsalt kellelegi kuskil raha tootma.
ja taadid seal tipus unustavad ära, et sa võid olla Jeff Bezos nii palju kui tahad, aga sa ka sured ära varsti. Ja siis see rahunnik jääb sinna maha ja Bill Gates samamoodi ja et see kõik on, noh, aga inimesed lähed lolliks. No. Ja aasta sadu on olnud ju, et mingisugune skisofreenik paneb miljonid inimesed marssima, ei tea kuskile, kes lähevad kedagi teist tapma ja kedagi teist mõrvama ja kedagi mingit maad röövima. Ja pärast tagantjärgi selgub, et ta ei olnud messiast, oli hull. Aga kõik marsivad, no ja kõik propaganda toimib ja täpselt sama on praegu. Me võiksime rahulikult elada, kui inimkond otsustaks praeguse tehnoloogia juures naa seda paradiisi. Siis see võtaks 2-3 aastat. Aga suuremal osale ärimeestele see pole kasulik. Paradiis pole kasulik, nad ei saa meil enam midagi müüa. Kõik on olemas looduses. No. Ja siis lihtsalt ärimudelid kukuvad. No. Ja kuigi kõik me teame ja nemad ka ise teavad ärimehed, et äri on ju tegelikult no, kunstlik, nagu rahagi on kunstlik mõiste ja kõik. Aga siiski ahnus on suurem. Tahaks ikka ka Marbeias teistega koos laiata seal, kui ei tõmbad mingi sitta ennast täis ja siis laiad, kui kõva poiss olid ühe õhtuga, panin seal kuradi 200 tuhki magama kuradi kõuki peale, kuradi pärast ei mäleta midagi. Noh, läks kuradi seal 10 ruutkilomeetrit metsa Eestis. Aga nad ei saa üldse aru, mis karmadega nad mängivad. No. Rääkida metsast tihumeetrites on samamoodi kui rääkida inimkonnast kilogrammides. Mitu kilo eestlasi meil on veel alles? Võime veel kuradi paar tonni eestlasi kuradi näiteks organitoonoritele kuradi organitoonorluseks müüa. Noh, äri on ju korralik, meil jääb nii palju kilosid eestlasi veel alles. Täpselt sama nagu mets, no kõik need miljonid elusolendid, kes hävivad koos metsa hävitamisega, sellest keegi ei hooli ja vaikitakse piinlikult maha, sest nad ise ka teavad, et see on kuritegu. Tegelikult. Ja see teebki patu, et sa tead, et sa teed patu. See teeb patuks. Kui sa süütuses ja rumaluses sooritaksid patu, miski seal oleks veel andestatav, aga kui sa teadlikult sooritad kuriteo, sa oled kurjategija, no, inimkonna vastu. Jõuame mingi sellise punktini hetkel, et rääkides hingest ja vaimust, et kas ma eksin, kui ma ütlen, et meil hing ju rändab ühes kehas teise ja minevikus siis tehtud teod, tegelikult see hing kannab siis neid taakasid või needuse või karmasid kaasas? Oja, kõik läheb kirja. Ma ju ravin hästi palju ja mul tuleb inimesi ja mul on inimesi ka, kes pakuvad mulle väga suuri summasid, sest nad on väga katki. Ja nad on kas möödunud elus või selles elus teinud midagi looduse ja nagu taevaste vastu ja see on kõik kirjas ja mul keelatakse neid ravida ükskõik mis summa eest. Nad peavadki valutama, mädanema ja kärvama, sest nad on valed ja loodus tahab neist lahti saada. Ja sellisel juhul ma ei puuduta inimest. Ükskõik mis raha eest. Et tänased sellised nagu riikide juhid ja ütleme ka need loodusel ehk kommerslikul raha, no see eesmärgi metsade hävitajad, põhimõtteliselt ütleme niimoodi, et ülevalt keegi neid ei tohigi terveks teha, neid ei tohigi aidata, sest nad on kuriteo korda saatnud. See, mis nad teevad, on juba haigus. Mm-hmm. Nad on juba haiged. Vaata, kui sa metsa lähed, terve loom ei ründa ilma asjata kedagi. Haige loom ründab. Mm-hmm. Terved loomad elavad, lihtsalt liiguvad oma asju ja kui neil on vaja toitu, nad võtavad, murravad selle toidu ja elavad edasi. Haige loom ründab ka oma liigikaaslasi. No. Ja teine asja näiteks on see, et näiteks ükski loom planeedil maa ei ründa emast. Ainult inimene ründab emast. Mõtle, kui haige pead see olema. No, see on nagu kõikide loodusseaduste vastane üldse. Rünnata ja hävitada ja teha midagi emasele, kes on ju elukandja tegelikult. No, kõiges, no, see on ju püha. Ja niipea, kui inimene kaotab mõiste püha, ta lakkab ise olemast püha. Ja suurem asendest vendadest elavadki mingis pilves ju kogu aeg, ega nad ju ei taha tõele või oma südametunnistusele näkku vaadata, hoidku jumal. No. Alati leitakse ju õigustus, miks nii on just ja miks see on nii jätkusuutlik. Küll nad asemele kasvavad. Küll nad kasvavad. Sa hävitad nii miljoneid teiste olendite elusid põhjusetult ainult selleks, et see kõik võõrastesse ahjudesse pennide eest saata maha müüa. Mitte, et meile endal oleks seda väga vaja hävitama metsast, sest muidu me sureme nälga või külma või midagi. Ei, see läheb kõik mujale. Saadatakse siit lihtsalt minema, et teenida veidi pappi ja siis elada nagu no,
nagu veidi paremini kui teised. Et isegi see motiiv on haige algusest peale. Aga inimkond on valinud praegu selle tee. Hopide profetluses on ju tuhandeid aastaid tagasi see kõike välja öeldud. Ja hopid on seda ka öelnud. Väga soovitan lugeda. Hopid on välja öelnud ka, et me teame, et sellel sajandil antakse teile võimalus valida. Te teete vale valiku. Te lähete sinna. Siis tekib teil veel kord valik. Te teete jälle vale valiku. Te lähete hoopis sinna. Ja lõppes see kõik sellega, et ütlevad, et 1000 aastat tagasi kivikoobastes hopid ütlesid, me teame, et teil tuleb internet ja kõik need asjad, nad nägid seda kõike siis. Ja me näeme, et te lähete kuu peale, umbes 1000 aasta pärast, aga te lendama lähete kuu peale, et jumala eest, ärge kuu pealt pinnast kaasa tooge. See võib sisandada selliseid mikroobe, millest teie teadus enam jagu ei saa. Ja muidugi hiinlased juba tõid ja minnakse jälle kuu peale proovima. Ja nüüd juba tehakse kommerts, lende hakatakse tegema, inimesed hakkavad ilmselt suveniire kaasa tooma. Ja sealt tulevad sellised viirused ja mikroobid, millega teadusel pole enam midagi parata. No, juba praegu tulevad sellised olendid. Ma olen siin nendega tegelenud ju mingi viimased 25 aastat. Ja mul on hea meel, et nüüd Ameerika teadlased lõpuks ametlikult ka kuulutasid, et jah, paralleelmaailmad on olemas. Ja et paralleelmaailmadest tõepoolest inimestesse lekib parasiitolendeid läbi aura, kuna nad on energeetilised, nad kohanduvad sinu energeetika võnkesagedusele. Ja et panid isegi nime, inimesed te võite kõik googeldada, palun väga, panid nime Candida auris, ehk siis nagu kuldne seen, Candida seeneline. Aga kahjuks ütlesid ka, et kahjuks on see ravimatu, mis tähendab meie maa teadlaste keeles, et neid olendeid ei õnnestu tappa. Arstid ju nimetavad ravimiseks seda, kui neil õnnestub mingi mikroob või bakter või keegi tappa. Kui ma ravin, ma ei tappa kedagi. Ma lihtsalt viin kaks opositsioonis olevat olendit omavahel harmoonias. Seal hakkab konflikt. Kus pole konflikti, seal pole haigust. No. Seetõttu kõik pooled on rahul. Ma ei rünnanud kedagi, ma aitasin olenditel saavutada omavahelise harmoonia. See ongi tegelik ravimine. No. Aga müüa mürke, toota uusi mürke, nagu korona praegu, mis on ju täielik biorelv. Kõik on seda algust peale teadnud. On teada need inimesed, kes seda finantseerisid ja inimesed, kelle oli plaan hakata inimestele müüma praktiliselt ajutist elu. Ajutist elu, mitte igavest elu. Võt pead iga kuu nii palju kordi vaktsineerima, muidu suured ära. No. Aga vaktsiin on meie oma ja maksab nii palju. On ju. No, mõnus. Ja inimesed teevad seda üksteisele. Uskumatu. Et vaimupimedad juhivad nüüd inimesi vaimupimedusse. Aga mis sellest, nüüd sellest eesmärgiks järgi jääb, kui vaimupimedus on saavutanud suure enamuse, kuidas saavad... Siis inimkond kui liik lihtsalt hävib. Lihtsalt hävib. Loomulikult. Isegi need, kes on teadlikud, hing on sees, vaim on sees, mis nendest saab? Ega siis surm on nii kuni ajutine mõiste ja nähtus ja ka peale vee uputus ja kõik asju on keegi ikka ellu jäänud. Võibolla jäetakse jälle mingi 200-300 inimest kuskil mägedes koobastes. Need hakkavad siis jälle inimkonda mängima no, ja kasvama sealt. Ja esimesed aastasajad võibolla on kõik kobe, aga siis järgmised põlvkondad äkki enam ei usu jälle, et see katastroof ka tegelikult toimus. No. See on nagu praegu näiteks, kui praegu tekitada kõvem pauk ja näiteks elekter läheb ära. Sulle sünnib oome laps, ta ei usu elu sees, et eile oli televiisor. Sa võid rääkida nii palju, kui sa tahad. Ta ei usu. No, ja kaks põlvkonda edasi veel, ta juba taob kõradi lehmakondiga teisele vennale pähe. No, me oleme kiveajas tagasi nagu naksti. Kogu su kõrg haridus ja kõik su aru samad ei tähenda järgmisele põlvkondale midagi, kui sa ei saa seda näidata. No, nii lihtne ongi. Inimesest ahviks on niimoodi kui paar põlvkonda ja oleme tagasi koopas. No, nagu nalja. Mis üldse täna inimene teha saab? On üldse mingi lahendus, et seda asja juhtuks? Ära ole idioot. Nii lihtne ongi. Ära ole ennast hävitav idioot. No. Me kõik teame, mis on õiged vastused. No. Aga me lihtsalt ei tee neid asju. Ja siis ajame, et... ja jutt on, et keegi kuskil. Kallikene, kõik need metsapõletajad ja hävitajad ja kõik need pagana toompead ja kes seal istuvad ka täiesti kuradi keskpärased inimesed. Nad on ju kõik kellegi lapsed, keda me kõik tunneme ja paljusid neist me teamegi koolist peale, ülikoolist peale.
mingid kuradi EÜE kuradi seal grupi komandörid, kes nüüd mängivad ministreid endast ja nii edasi. No, see on ju naeruväärne tegelikult, täiesti naeruväärne ja täiesti ebapraktiline. No, materialism on ebapraktiline. Ta on kasulik kellelegi, aga ta on ebapraktiline, sest ta hävitab meie enda eluressurssi. No, metsad maha. Tore, müüsime metsad maha, 5 kutti said seal miljonärideks. Aga me just rajusime maha oma kopsud. Me ei saa vähem hingata. Ühel päeval hakkavad need samad kutid meile õhku müüma, sõna otses mõttes õhku tootma ja müüma, sest nad hävitasid meie õhu ära. No, kuni ühel päeval miski läheb katki ja siis me kõik läheme ja öeldakse, no I'm sorry, me ei mõelnud nii kaugele, no läks, nagu see asi käib, no. Ära ole idioot, nii lihtne ongi. No. Täpselt nii. Ja vaimsus, mis on vaimsus? Spirituaalsus on mingisugune, kus räägitakse auradest ja täheportaalidest ja millest kõigest. Ja kõik on kuskil kaugel alati kuskil. No, tead. Vaimsus on väga lihtne see, mida me hakkame oma indiaani laagris, mida me näitame. 25 aastat tagasi me tõime indiaanlased Eestisse. Miks? Selleks, et eestlase geneetilist mälu taas elustada. Meil on see mälus kõik olemas, me ise oleme ju indiaanlased. Eestlane oma geneetikalt on indiaanlasega sama inimene. Põhja-Ameerika indiaanlaste keeles on nii palju Eesti ja Soome sõnu, et naerma ajab. No. Me käisime Yukonis ravimas indiaanlaste kutsel vennaga. Nad on täpselt nagu meie esiemad ja esisad seal. Väiksemad, põsesarnadega, veidike sellised. Ja nende keel on nagu mingi lindude keel, kus juures sa saad aru nende keelest. See on nagu Handi, Mansi, Udmurdi, need vennad. No. Nad on ju üle jää läinud Alaskasse. No. Omal ajal ju ei olnud jäälõhkujaid. No. Sama rahvas. Ainult vahe on see, et nemad teavad, et eestlased on nende sugulased. Eestlased ei tea, sest meid on siin vahepeal, meie ajusid on siin nii puderdatud, siin sakslased, rootslased, venelased, omad, mingid segud. Inimene on ära unustanud, et me oleme tegelikult maa inimene. Lakota tähendab näiteks maa inimene. No, suurem osa indiaani rahvaid, nende rahvanimetus tähendabki maa inimene. Näe, maa, näe. Vaimud, näe, kuulevad meid, näed, see tamm siin, iidne, elab kogu aeg, ja, jalad maas, keha siin ja pea taevas. No, kui teate, kui tark ta on, ta ei ole kuskile siit ära käinud, tal konsentratsioon on kogu aeg siin. Miks me armastame taimi ja puid, miks neil on, miks inimesed ravivad oma eeter keha just nimelt taimeda juures olles. No, see on kõik tarkus on siin olemas. No. Ainult, et tule. Ja vaimudega on sama, väiksed lapsed näevad vaimusid, koerad näevad vaimusid. No. Ja siis öeldakse ühel päeval, ära jama, võtta näed nutikas parem mängi kuradi kompuutri mänguna. Lapsed näevad kõike ja suured nägijad, me oleme kohanud oma elus väga suuri nägijaid. Alates selle indiaanlaste mustast hirvest Black Elk oli meil väga, väga hea sõber ja Floyd Westerman, Red Crow ja Harrington Luna ja no, väga võimsed. Nad olid kõik täismehed, kes polnud kaotanud kunagi oma lapselikust. Sest vaimsus saab olla ainult lapselikult enesest mõistetav. Seda treenima hakata on lihtsalt ruma. No, lihtsalt ruma. See on umbes nagu võtta pardi poeg, panna tiiki ja öelda ja nüüd uju konna. No, ma olen part. Ei, ujud krooli. No. Ja kukud siis krooli panema. No. Ma olen part. Ujudki, nagu ujud. Konn ujub, nagu konn ujub. No. Inimese vaimsus on samamoodi. Kui sa oled lapselikult avatud ja usaldav, vaimud suhtlevad sinu. Sa palud vaime, nad teevad ilma. On looduskatastroof. Sa räägid vaimudega, palud vaime, nad pööravad seda. No. Nii nagu inimesed alati on elanud. Ja kui on määratud nätakas, siis see nätakas tuleb. Nätakad on ka vajalikud. Järelikult nad teavad midagi, mida me ei tea, miks see nätakas meile vajalik on. Kas inimesel siin maal on elutee on ette määratud? Suuremalt jaolt ja massidele on ette määratud see elutee, mida need valitsused neile määravad. Nagu mul siin paar Eesti rikkurit on öelnud, et targad inimesed kahjuks ei lähe poliitikasse. Seetõttu meie karistuseks on see, et meid kamandavad loll pead. No. Targad ikka võiksid minna, siis sa ei pea lollide sõna kuulama pärast. No.
aga suuremalt jaolt on ette määratud olla sul see järgmised miljon kuskile ahju või järgmised miljon kuskile marssima ja järgmised miljon ennast vaktsineerima ja kõik see. No. Aga isiksustel on loomulikult oma elusaatus, mis on noh, jätkuv sellest, kes nad on möödunud eludes olnud. Ja see on teine teema. Sõltub see, millega sa ennast identifitseerid, kas sa identifitseerid ennast inimesena või vaata, ühed inimesed räägivad, mina arvan ja parteilased räägivad, meie arvame. Kui sa kuuled meie, siis selle inimesega on juba kutu, no, ta ei ole enam inimene, ta on partei. No, vaata Eesti, erakonnad, era, tähendab, nad on algusest peale ju disainitud üksteisega mitte nõustuma. Teesklevad koalitsiooni, aga nad algusest peale on määratud mitte nõustuma, sest me oleme era. No, vaat nüüd kauple minuga. No, eesmärk peaks olema ju rahva heaolu, selle maa heaolu, kuidas teha sellest vinge riik, elada selle siele kihtilt. Aga tegeldakse kogu aeg täiesti millegi muuga. No. Selleks äriga? Äriga ja mingite hirmude maandamisega. Ja kui lihtsalt need pagana poliitikud Euroopasse minnes müüvad oma rahva maha, ainult kõrgema palga ja suurema korteri eest. No. See on isegi nii odav, et piinlik lausa, kui odavalt meid müüakse. Kui meil on neid idioote nii palju ja on teadlik inimesi väga vähe, et kuidas saada muuta seda poliitilist nahaalsust üldse, et kas on variant see, et ilma sinna sisse minemata lüüa kõik lagedaks ja tuuagi see õilis südametunnistuse järgi elu siia maa peale või... Seda pole olnud juba sajandeid, seda õilis südametunnistuse järgi. Vaata Pätsist peale, kes müüs lihtsalt kogu rahva venelastele maha ilma ühegi püssi pauguta. Nüüd tehakse temast kangelast. No, laskis lihtsalt vaenlase sisse ja viskas oma kodud, lapsed, pered, asjad venelase tanki alla. Veerand elanikkonnast saadeti Siberisse lihtsalt surema või tapeti siin, peksti surnuks ja tapeti lihtsalt ära ja noh, no, see oli ka eestlane just nagu. Need on ju kõik meie lapsed. No, kõik meie presidendid, kõik meie pagana poliitikud, venad, on kõik kellegi lapsed. Meil peaks olema võimalik võtta istuda maha, nagu indiaanlastel vanemad elders istuvad maha, ütlevad, et see pealik ei sobi. Ma tean seda pealikut sünnist peale. Ta oli lapsena juba niiskene mage. Tavai, tule siia. Sa oled maha võetud. Sina oled nüüd pealik, sest see on poiss, keda me oleme jälginud. Juba lapsest peale, et on normaalne vend. No, nii oleks normaalne. Inimene, kes hoolib tõesti oma rahvas ja sellest, mitte oma kohast või mingi valijate häälte numbrist või mis on ka alati ajutine. Ja lõppkokkuvõttes kogu aur lähebki vile peale ära. No, tehas ei töötagi tegelikult. No, inimesed ikka söövad kordi makarone ja elavad ikka pennidest. No. Tegelikult, et üldse elu siin muutus sisse tuua, ma ei tea, kas meil on üldse nii palju aega, või ennem lintsitakse kogu maailm elanikond ära, et tegelikult tuleks ju hakata juba, laps sünnib siia ilma, tuleb hakata õpetama talle looduse ja universumi järgi elamist. See oleks muidugi nii, nagu alati on tehtud. Inimesed elasid ju kogukondudena ja kõik oli ühine, haridus oli ühine, kasvatus oli ühine. Millal sa viimati kuulsid ühtegi Eesti poliitikut ütlemas sõna kodumaa? Ei ole kuulnud, jah. Nad ei ole isegi patrioodid. Ja. Millest me räägime? Me räägime mingitest Euroopa väärtustest ja mingi kordi noor poliitik nimetab kõiki oma rahva vaenlasteks, kõiki neid, kes ei taha kohe Aafrikast tuua kordi miljonit mingit migranti siia Eestisse sisse meie kulule elama. Sa oled vaenlane, sa ei armasta oma rahvast, sa ei taha migrante. Loogika missugune on ju. No. Kuidas sellist inimest saavad üldse midagi juhtida ja kuidas saab neile midagi usaldada? Aga see on nii konstruitud kahjuks see juhtimise aparatuur, et see ongi lose-lose. Siin ei olegi võimalik võita. Vahetavad lihtsalt kohti oma vahel, aga tegelikult tulemused on ikka samad. No, EKRE siin räägib, nagu ma saan aru midagi, ma ei jälgi ka seda asja eriti, aga EKRE ajab mingitki nagu enam-vähem nagu juttu, aga siis tuleb see kristlus sinna sisse. Ja no, kristlusega kaasneb automaatselt kohe. Kristlased on kõige suuremad massimõrvarid üldse sellel planeedil. Ja kõige suuremad maaomanikud praeguseni oma vaikses häbelikkuses. No, on nad ju tegelikult ju mõrvanud ju kõikidel kontinentidel miljoneid inimesi ja iidseid kultuure. Ja nüüd kaevatakse just, kus me Juukonis käisime. Indiaanlased rääkisid, kuidas nad lastena visati seal
pederastidest, preestrite ja lesbilistest nunnade kätte koolidesse. Nüüd kaevatakse nende koolidalt välja sadu laste laipu, keda mõrvati, indiaanlasi mõrvati seal niimoodi. Praegu kaevatakse just Ameerikas välja. Oh, sorry, mis kuradi sorry. Lapsed võeti just nimelt loodusest, visati nendesse koolidesse vägistada, mõrvata, mõnitada. No. Ja nimesel Tommiga nad rääkisid kõik need asjad meile ära, sest me ravisime just ka nendes traumade tulemusi seal ja kõik. See oli päris karm. Need jutud, mis seal tulid, see oli päris karm. Ja nüüd jaan juba igal pool meedias ja kõikjal väljas, et jah, just Yukonis ja just need koolid, millest nad meile siis rääkisid, leitakse seal sadade kaupa leitakse laste laipu, noh, tundmatud hauad, kus nad mõrvasid lapsi seal. Räägi mulle, Tarmo, kuidas sina leidsid tee sellesse indiaanlaste juurde ja üldse sellesse maailma, et mis siin sinna viis? Kallikene, me oleme indiaanlased. Su tee algab praegu, näed, siin sinu jala all. Me oleme juba tee peal, sul ei ole vaja leida midagi. Hakkad astuma. No, kusjuures täna ma saingi nüüd teada, et lisaks sellele, et ma olen setu, mida on siis ÜRO ja Venema tunnustanud kui rahvusena, põlisrahvusena, nüüd ma tean, et ma olen indiaanlane ka. See on hea teada. Kusjuures mul oli endal kogemus, kui ma käisin vähem kui aasta tagasi Brasiilias ja ma kohtusin ka seal indiaanlastega. Ja setud on vist erand tegelikult. Setu on ikka kuradi nii setu, et saad sa aru raisk, mis rahvas see on. Ühesõnaga kohtusin ka indiaanlastega ja tõesti sa mainisid siin, et nad räägivad sellist huvitavad ussikeelt. Ja kui nad minuga ka siis tegid ühte sellist rännakut ja rituaali, mis oli väga võimas, siis nad suhtsid omavahel ussi keeles ja kusjuures nad hoiatsid mind ka, et ega sina ei saa nende keelest aru, aga kui nad seda rääkima hakkad, siis sa saad aru. Ja et see oli nii põnev, et ma saingi kõigest aru ilma, et ma midagi sellest üheski sõnast aru sain. Vaata, põlisrahvastel on selline väljend, esimesed inimesed. Ja kõik vanad kultuurid ongi, vanad rahvad ongi esimesed inimesed. Ja esimeste inimeste pikka peale hakkasid lihtsalt tekkima mutatsioonid, millest tekkisid siis ka sellised rahvused, mida tegelikult nagu, mis on väga noored, värsked. Aga esimesed inimesed kõik põlnevad ikka sellest esimesest inimgeenist. Ja need tunnevad üldiselt üksteist ära. Me oleme ka Tommiga Brasiilias käinud esinemas seal ja suurtel looduskaitsekonverentsidel. Ja no maami indiaanlased kaugelt, nii kui meid nägid, tulid ja lükkasid rahva eemale, tulid kui meie juurde, võtsid mu käe pihku ja vana hakkas kajapoo keeles minuga kohe rääkima. Mina rääksin eesti keeles muidugi vastu ilusti ja suhtlemine jumalast toimus. Jah, no. Saad aru. Toimus suhtlemine, ma ei tea, kas me aru saime, aga miski jõudis kohale, mis vaja jõudis kohale, sest me jäimegi sõpradega. Absoluutselt. Mul on öeldud sellist asja, et kas sa oled nõus, et eesti keel on ka üks universumi keeltest, et teadlikud ja kas siis need indiaalased, kes igas, kes peavad aru saama, nad saavadki aru eesti keelest. Eesti keel on lihtsalt üks uskumatu keel tegelikult ka ja mis meile väga meeldis Ameerikas, kui me Ameerikasse läksime, meil esimene kohtumine indiaanlastega tekis kohe, oli Grand Canyonis, pühas kohas, mille nimeks oli Red Butte ja seal olid koos kõik Ameerika ja Kanada indiaani hõimud, mitu tuhat inimest. Palvetati Grand Canyoni tuleviku eest, sest sinna tahetakse teha uraani kaevandust. No, täielik idiootsus. Ja siis me laulsime seal. Loomulikult rääkisime oma rahvast ka ja laulsime ja rääkisime sellest, et näed, esmakordselt kogu Eesti ühines lõpuks ometi siis, kui oli vaja fosforiidi kaevandustele vastu astuda. Öeldi, et pange siis kogu rahvas vangi, kui tahata, aga meie ei ole nõus. Nüüd jälle vaikselt juba ussitavad seda fosforiidi värki, sest kui metsad maha raiutakse, siis tuleb midagi müüa. See hakkatakse seda jälle ajama. No. Ja indiaanlased nägid selle kohe niimoodi meid ära seal ja sealt algaski meie tee. Just nende Põhja-Ameerika indiaanlastega me jäimegi lähedasteks. Meid kutsuti 5000 inimest, 28 inimest olid peotid seremoonias. Eks siis kirikud seremoonias, me olime ka kutsutud. Ja jäimegi suhtlema ja Mona, kes tuleb selle aastal ka jälle, on 25 aastat nüüd käinud, Mona Polakka. Ta on tegelikult pool Hopi ja pool Havasupai, kes on see rahvas, kes elab Grand Canyoni põhjas ja kes on Grand Canyoni kaitsja. Nii et Mona tuleb kahest väga tähtsast rahvast. Ja tema mõlemad vanaisad, mõlema poolsed olid viimased indiaanlaste rahva poolt valitud juhid. Nii et ta on nagu omamoodi indiaani printsesse, meie Mona. See on ka näha temast.
Ja seal on kõik väga lihtne, kõik on ju väga lihtne, sa elad või sured. No. Sa kas elad harmoonias või loodus varem viljem lihtsalt kannab su maha. Ja inimesed ei saa aru, et me oleme nii lihtsalt ära kaotatavad tegelikult liigina, et kui maailm meid enam ei taha, see planeeti taasta kratsib meid nagu koera kirbu lihtsalt maha, kõik ülejäänud liigid ju jätkuvad. No. Ega keegi meid taga ei nuta. Me ise nutame taga seda ilusat planeeti. Täpselt see on sama asi, kui et Rail Balticat siin ehitaks sellepärast, et parem logistika tegelikult ju sama asi on meil ju Eestis, et räägitakse fosforiidist, aga tegelikult fosforiidi kihi all on ka meil ju eriline uraan, isotoop 235, et tegelikult tahetakse seda välja viia siit. Ja kuhu? Indiaanast ütleb, et me oleme eluaeg teanud, et seal on uraan, seal on kuld, sest olla seal. Täpselt. Kui ta on seal, siis ta harmoneerub selle planeedi tasakaaluga. Vaadake, inimene ei mõtle ja ta ei tahagi mõelda selle peale, et näiteks siin on kaevandus, on ju. Sa viid siit nüüd miljon tonni mingit asja ära. Siia jääb miljon tonni suurune energeetiline auk. See kompenseerib ennast ülejäänud planeedi, nende sellest tekivad turbulatsioonid. Mis on turbulatsioonid? Orkaanid, üleujutused, maavärinad. Nii lihtne ongi. Me ise toodame need endale. Ise toodame ja hukkume selle sise. Ja hukkuvad ka need, kes ajutiselt selle pealt võibolla midagi teenisid. No. Nagu see Pätsi valitsus palun väga laskis venelased sisse, nad arvasid, et neid võibolla keegi jätab ellu. Kõik lasti maha lõpuks. Sest sa on sinnast vajandada selle ära, ega keegi reetureid ei austa. Ega ei usalda. No. Ja praegu praktiliselt reedetakse meid, no, on küll ilus sõna Euroopa Liit, aga ärgem unustagem, et Euroopast on need rahvad käinud meid okkupeerimas ja anastamas ja tapmas siin ju aasta sadu. Ja. Räägime küll pikast orjaajast, aga kes need olid, kelle orjad me olime? Eurooplased! No, nüüd me oleme äkki nende suured sõbrad ja perselakkujad. No, lõpetage ära, sõbrad. No. Ja just tänu sellistele entusiastidele alati reedeti oma rahvas. Ikka ärme lähme, mis me nüüd ülitseme? No, las nad veidike tapavad, aga on ülejäänud jäävad ju ellu ka kuidagi ja noh, tead, palun väga, noh, nii see käib. Läbi alla andmise ja printsiibituse ja arguse. Argus elada. Tulen hetkeks ühe raamatu juurde. Ma sain sinu käest selle raamatu, mille nimi on Püha puu. Ja see on siis indiaanlaste tarkuste järgi kirjutatud raamat, mille siis sina siis korralsid tõlkimise. See on nagu põlisrahvaste, Põhja-Ameerika põlisrahvaste vaimsuse aabits. Siin on väga lihtsalt ja arusaadavalt lihtsalt ära kirjeldatud ja seletatud väga lihtsalt ja arusaadavad teemad, et ei peaks hakkama jälle ei tea mingit keeruliseks ajama. Tõde on ju lihtne. Ja kui sa ei suuda ennast 10-aastasel lapsele selgeks teha, siis sa ilmselt valetad või sa ei tea, mis sa räägid. See on selline, mis on nii täiskasvanud, ma olen hästi palju saanud juba positiivseid tagasi, inimesed ostavad seda nagu hullu. Siin on kõik lihtsalt väga lihtsalt kirjas no, ja üheliselt. Ja see on indiaanlaste eneste maa, kus juures mõningaid neid tean ka isiklikult, kes selle raamatu koostanud on. Väga vinged taadid. Ja me pidasime vajalikuks eesti keelde panna praegu, kus saab 25 aastat indiaanlaste tulekud. Ma lugesin selle raamatu läbi hetkega üks lühike aeg. Ja see on tõesti nii lihtne. Ja. Siin on nii lihtsalt need elused tarkused ära öeldud. Ei ole mingit pikka tiheda teksti, vaid ongi lõigud, pildid juures selgitavad. See on ka lapsel, on see hea läbi lugeda, sa saab sellest aru. Ja ma olen oma elu suhteliselt palju elanud selle mõttega, et kui ma suudan 3 või 5 aastat lapsele selgiks teha, mida ma tahan pakkuda ja ta sellest aru saab, siis on kõik tehtud. Ja see raamat on selles super raamat. Ma soovitan tõesti Tarmo poole pöörduda. Ja need ei ole väga palju, ärge kõik ka pöörduge, meil on ainult, ma ei tea, seda juurde trükkida. Tän nalja, muidugi, igas kodus võiks selline asi olla. Nüüd ma tahan veel puudutada paari teemat. Üks teema sa tegelikult mainisid ka juba sellest COVIDist ja sellest vaktsineerimisest, et ma tean, et sa oled tark mees ja... Mina ei ole tark, vaimud on targad. No okei, okay, vaimud on targad, väga hea, sa paransid mind. Et ütle mulle... Ütle tegelikult kaamerasse, et inimestele, kes seda tegelikult intervjuud vaatavad, et ja. Mis tegelikult sinu arvates see COVID on ja mis nad nende vaktsineerimistele ütlen pead, kui neil seda nüüd öeldakse, et kuule, tule nüüd vaktsineeri ära, muidu sa enam arstiabi saa või sa enam riigi teenistuses olla või sa ei saa enam seda ja teist kolmandat teha.
See on väga, tegelikult see on väga lihtne, see on inimkonna elanikkonna vähendamise plaan, millega samal ajal ka teenitakse ilgem raha. Tahetakse tõmmata maailma elanikkond kuskil poole peale, nende mürg... see on praktiliselt biorelv, mis on laboratooriumis toodetud. Kõik see jutt, et see on mingi pakk, mingi nahkhiir kuskil peretas ja nüüd kogu planeet, miljonid surevad, see on selline haige möla lihtsalt. Et, ja see muidugi ostetakse meedia ja ostetakse perearstid seda kõike kaasa kaagutama, aga see on tegelikult hulga julmem kõik. Võibolla on see ka õigustatud, inimesi ongi liiga palju. Ja see on üks moodus ja ta muudab geneetikat, nii et päris kindlasti ka mingitel siin järeltulevatel meil põlvedel lapsed, keda vaktsineeritakse. See koosneb kahest osast. Üks on kunstlikult toodetud viirus ja teine on kunstlikult toodetud selle viiruse nii-öelda vaktsiin. Eesmärk on muuta inimesed sigimatuks ja veel lollemaks, kui nad juba on. Ja siis mingid põlvkonnad lihtsalt inimesi lähevadki prügikasti ja surevad välja, sest maavarasid, kõik saavad aru, et maavarasid ei jätku 10 miljardile kuigi kauaks. Tuleb tõmmata vähemalt poole peale see ja võibolla üldse mingi osa, nagu oli noh, 100 000 aastat tagasi, kui osa inimkonda toodi siia biorobotitena. Neil ei olnud palju võimet. See geen lisati neile hiljem selle mõttega, et noh, vähem tööd lasi see paljunevad. Aga sellest tekisidki mutatsioonid inimkonnal, ei jäänud rassid puhtaks. Ja mutatsioonid lõid mutatsioonidega uusi mutatsioone ja vaata, kui palju on noh, neid mutatsioone praegu kahjuks ka valitsustes. Ja lihtsalt tuleb tõmmata, trimmida maha. Noh. Lihtsalt see, et sellega tegevad inimesed, mitte jumalad, see on kahtluse, oleks jumal otsustanud sellise asja, ta teeks puhtalt seda kuidagi, aga inimesed, kõik, mis nad teevad, on alati messi. No. Alati kuradi paska lendab ja siis need vennad, kes ise omarates oma miljardid teenivad, lõpuks kärvad täpselt samamoodi või siis mingit muul moel, see ka vaemud ei lase sellel asjal ju nii minna. No. Kas meil on kuskil tugi, et seda asja siin näiteks kas või meil väikses Eestimaal muuta või see on kõik otsustatud? Otsustatud muidugi. Inimestele on selgeks tehtud, et, no, et see on täpselt nagu nõukogude võimu ajal, et andke oma otsustuse võim ja kõik asi selleks volitatud inimestele. Ja meie, kes me ennast ise volitasime nüüd teie eest otsustama, kui inimesed ise otsustaksid, siis oleks asi teine. Tuleksid kokku, Eesti on nii väike, no, tuleks kokku, ütleksid, et meile ei meeldi. Me ei taha kõik. Aga nüüd on nii, et see partei, kes parasti võimul on, sellele käratakse Brüsselist peale, kui ta või tapate nii ja nii palju. No. Ja tulevad tapma. No. Tead, mul juhtus piinlik vahejuhtu, mul on ju ka vene kindraleid ja väga kõrgeid isikuid, kõikel maailmas on mu kliendid. Ja ma olin Moskvas ja istusin vene kindralitega, jõime viina. Ja FSB kindralid, neil on sealt talupoja lõustad ees kõigil, aga issan, kui targad nad on. See on hirmu äratav, kui targad nad on tegelikult. Ja erinevalt meie omadest nad on patrioodid, Venema patrioodid. Ja nad ütles mulle, et Tarmo, et see tore poiss, et noh, kui sa nüüd koju lähed, sa ütle seal omadele, et milleks nad raiskavad oma rahva raha kogu selle armee peale. Esiteks see armee on meie jaoks kuradi korras ülitada. No. Ja teiseks, keegi ei kavatse Eestit enam vallutada. Teid on odavam ära osta. Tead, ma mõtlesin, et ma virutan talle rais keset molli, aga õnnetuseks ma teadsin, et ta räägib tõtt. Ütles, meil on olemas FSB-s kõikide teie reeturite nimed. Kui palju keegi maksab, kes on juba nõukogude ajast meid teeninud, seda aru. Me teame täpselt, keda kuidas hirmutada, keda kuidas... Mida teha? No, Päts oli ka ju vendalaste palgal ju tegelikult, noh, no, Konstantin. No. Ja et meil on kõik teada. Paneme 5-6 kindralit, paneme oma krediitkaardid kokku, ostame selle eestikese ära. No. Tuled perega Egiptusest puhkamast ja piiri peal on juba silt privaat. Ongi kõik. No. Ja kahjuks ta rääkis tõtt. Poliitikud on ju müüdavad. Kas müüvad ennast siis Euroopa Liidule või müüvad siis kellegi teisele, sõltub, kelle pakkumine parem on. Ja see on kohutav mõte. Ma tean neist päris paljusid ja sa näed, kuidas inimeste näod muutuvad, kui nad sattuvad äkitselt võimu juurde. Enne oli inimene, äkki enam ei ole. Äkki on biorobot, kes räägib meie. Ma ütlen, et hea idee oleks ju teha nii ja nii. Jaa, aga seda ei ole meie koalitsiooni selle 5 aasta programmis. Et võibolla vaatame seda võibolla 10-15 aasta pärast. Mis asja sa räägid? No.
kõik on kogu aeg kunstlikult ebafunktsionaalne. Selleks, et lihtsalt olla võimul ja olla tähtis, aga samal ajal ei toodeta ju midagi. Oma rahvale ei toodeta ju midagi. No. Sellepärast nad vihkasid ka Trumpi ja valasid ta sajakordse pasakihiga üle, sest ta tegelikult ka kavatses Ameerikas midagi hästi teha. No, no kes see seda tahab? No. Poliitikud elavad ju ainult segadusest. Harmoonias poleks neid ju vaja. Sama nagu haiglad poleks ju vaja, kui inimesel oleks terved. Mida teeksid haiglad ja kõik need suurkorporatsioonid, kui maailm oleks terve, nad oleks pankrotti. Nad on ju businessid. Põhimõtteliselt jah, kui meditsiin ei oleks äriks pööratud, oleks ja. Täna meil inimesed terved. Inimesed oleks terved ja kui võtta meditsiinil raha tagant ära, siis jäävad jälle 4-5 tabletti üle ja on kõik taimed. No. Ja, just. Ja. Nüüd ma tulen selle, sa mainisid Trumpi väga, väga hea. Ma tulengi siia enda juurde tagasi, et kus juures mina olen pikka aega tunnud, et minu missioon on see Eestimaa korda teha, nagu Trumpil oli eesmärk teha Ameerika korda. Aha. Mis sa arvad, sina oled nägija, su vaim on tugev, kas mina suudan Eestimaa korda teha? Mis sinu silmis tähendaks Eestimaa korda teha? Lõpetadagi ära see poliitiline türannia ja viia elu siin harmooniasse. No selliseid asju saab teha ainult kahes vormis. Üks on otsene riigipööre, milleks eestlased pole suutelised enam. Nad on liiga juba ära kastreeritud just. Selle jaoks. Ja kellega sa neid praegu asendama hakkad seal. Ja teine asi on lihtsalt siis vaimutöö, mis on siis mõttetöö ja vaimutöö. Lihtsalt propaganda ja lihtsalt jutustamine ei päästa siin mitte midagi. Aga kui sul on see tunne ja see missiooni tunne ja mõte, siis jätka seda tegevust. Võtta Jaapanis innati inimesi mitte selle järgi, mis nad elus saavutasid. Vaid selle järgi, mis oli nende eesmärk. Kas nad selle saavutasid või mitte, oli lõpuks taeva tahe. Aga nad pühendasid sellele kogu oma elu ja selle eest neid ka hinnati. Nad jäid enne selle truuks. Kas sa oled abiks mul minu missioonil? Sul on selline missioon, et sul ei ole minusugust abilist vaja. Kui sul on missioon, vaata, kui inimesel antakse missioon, siis antakse talle ka selle missiooni läbi viimiseks vajalikud võimed, ja teekond ja kohtumised ja sündmused. No, sulle pole vaja minusugust abilist. Aga kõik, mis puudutab harmooniat, headust, tervist, rõõmu, ma olen kõikide abiline kogu aeg nii kui nii. Ega siis päike õnnetuseks paistab ka sittadel inimeste peale. Väga hea, Tarmo. Räägime nüüd sellest tulevast indiaanilaagrist natukene. Nii. Räägi sellest, kus see toimub, millal toimub ja kes sinna oodatud on. Või? Laager toimub Sõrves seekord. Me vaatasime teisi kohti ka, aga avastasime Sõrves imeeluse koha. Kajaka, see on Saaremaal, eks? Ja Saaremaal Sõrves väga ilus koht. Ja ega me sinna eriti palju inimesi ei saa. Me ei taha teha mingit festivali või laulupidu sellest. Nii et võib-olla heal juhul mingi 100 inimest koos lastega, külalistega, võib-olla 150 inimest kokku. Pooled nendest on juba registreerunud niimoodi, et noh. Aga tulevad lihtsalt inimesed, kõik, kes tahavad üksteist näha, indiaanirahvast näha ja praktiseerida neid asju, mida me seal teeme. Ja praktiseerime praktiliselt neid sama asju, mida vanad eestlased tegid enne Kristuse peale tungi. Istud lõkke ääres ja räägid vaimudega ja teed higitelki ja palvetad seal ja mingeid aineid me ei võta seal ja ained on ka, igased ained on kategooriliselt keelatud seal ja igased selline jama on keelatud. Ja sinna on aastatega hakkanud tulema järjest rohkem normaalsed inimesi, kes nagu tunnevad üksteise järgi puudust lausa ja seal laagris siis kohtatakse uuesti. See on nagu perekonna kokku tulek praktiliselt, nagu hõimu kokku tulek. Kõik need targutajad ja igasugused muud seisundisõltlased, kes endale iga veerand tunni tagant trapeed ninna puhuvad ja kes pidevalt millestki pilves on, need käivad oma festivalidel. Meil käivad lihtsad inimesed oma lastega, nagu perekonnad ja indiaanirahvas ja lihtsalt siirad inimesed käivad meil, sest tegelik vaimsus ei sõltu millestki peale sinu siiruse. Palve, needus, ükskõik milline vaimne seisund, tema tulemus sõltub ainult sinu siiruse astmest.
kui sa ei ole siiras, siis jäta ütlemata, sest sa nii kuni valetad loodusele, vaimult näevad. See nii kuni ei toimi. Kui sa oled siiras, siis su palve toimib, siis su ravi toimib. No. Ravi suhtes muidugi, ja Eesti on kahjuks täis, väga palju on asjaarmastajad ja iseõppijaid. Huupi ravimine teeb teinekord rohkem kahju kui kasu. Aga siirus, kõik inimesed on ravivõimetega. Ma valetaksin siin, kui ma ütleksin, et ravijad on midagi, aga päris ravijale antakse õigus ravida ka võõraid inimesi. Oma inimesi, oma perekonda, oma armsaid võib ravida iga üks. Iga naine on ravija, iga naine koosneb meditsiinist, kõik temas on meditsiin. No, ta piim, ta keha, ta kõik ju toodab elu ja toetab elu ja igas naises on see nõid ja maa olemas ja ravija. Aga nad tohivad ravida ainult neid, keda nad otseselt armastavad ja kes on osa nendest, nende sellest vibrast. Võõra inimese ravimiseks on vaja enne teada, kas ta karma seda üldse lubab. Äkki tollel inimesel on määratud kannatada. Sa ei saa sekkuda Jumala töösse, kui sa ei tea jumalikku plaani. No, sellepärast on, et päris ravijatele antakse missioon ülevalt poolt ja sa sünnid sellega. Ja sulle antakse ka võime eristada, keda ja kuidas ravida. Ja näha, mis tegelik põhjus on. Väga palju ravi ja need samad seremooniad, ajavaskad, peiotid, värgid. Kui sa viid sinna haige inimese, siis ta võimendab ka sinu haigust, ta ei ravi. Sa pead enne materjali valmistama ette selleks, et need taimed, pühad taimed ja väetaimed saavad siis oma tööd teha puhta materjali peal. Ära mine sinna lootuses, et nemad kukuvad sind ravima ja sinu karmat parandama. Sellega tegeled ise, see on sinu asi. Iga üks meist on iseseisvalt arenev vaimne süsteem ja vastutab oma karma eest ise. Sellepärast ka perekonnas, kui ma teen, ma pean iga inimese üksikult üle vaatama, sest iga üksteist on isiksus oma isikliku karma teega, mitte et perepakett teeme ära, no, staadion, seda aru, et Jeesus lubab kõik ära teha, ei käi nii. No. Ja ühe riigi ja ühe rahva korda tegemine, see on kõva ettevõtmine, sul jumal õnnistagu sind ja loodame, et see õnnestub. Aitäh sulle, Tarmo. Ja ma lõpetakski selle intervjuu ühe toreda palvlusega, mis on tegelikult siis raamatust Püha puu, et iga inimene võiks hommikul õhtul olla tänulik oma elule enda sees ja enda ümber ja tänada loojad selle kasvatuse suunamise ja suureks ja tugevaks tegemise eest. Tänan sind, Tarmo, valgust aega sulle ja meie kohtume Fontaine News kanalil jälle kuu aja pärast uue huvitava inimesega ja valgust aega teile.